Televidentenan felis anochi y bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Placer masha grandi y un danki special pa boso sintonia un biaha mas. Pa tur e reaccionnan cu nos ta haña constantemente riba nos Facebook page of cualkier di otro plataformanan nos ta aprecia. E programa ta pa bosan, ta di bosan y bosan cu su sugerencia ta yuda ta yuda nos masha hopi mes den e construccion di cada tema di cada sesion. Awe nos isla ta contento, nos tin masha hopi turista riba caya awe, locual ta pone cu no solamente nos economia pero nos espiritu como isla turistico ta cuminsa vibra un tiki mas. Nos ta sinti dushi ora nos ta mira no solamente centro di ciudad pero rond Corsou e convoynan cu turista, e trolley, e ta algo cu ta e ta duna nos un sentimento masha masha dushi mes. Laga nos haci nos parti cu cada un di nos mester bira un guia pa nos turistanan den cualkier sentido, cualkier orientacion cu nos por duna nan of simplemente un smile ta mas cu suficiente. Awe nos invitado, parlamentario Giselle McWilliam. Ademas di esei, ya nos tur sa a traves di tur e medionan di comunicacion cu el a asumi e liderato politico di su partido, Partido man, y awe nos ta bay hiba un conversacion cune djis pa sinti su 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 gevoel di e politica actual, di e situacion actual y e situacion di su partido y con e ta mira futuro di partido man, con e ta mira e futuro con formacion di un gobierno nobo despues di eleccion, si esey ta e caso, si partido man anto lo sali apoya pa e pueblo di tal manera cu e por forma parti di un futuro gobierno. Nos ta corda di algun tempo pasa, basta tempo pasa, cu nos a topa den nos programa un Giselle McWilliam hopi entusiast, hopi yong, mas hopi mas yong di loke ta, y nos a conversa cune riba su, ya, su expectativa como politico. Bon nochi, danki German. Pa mi ta un honor ta aki cerca bo pa prome bia den un programa aki. Sí, Verá sí, nos sí. ta colega hopi tempo Hopi pasá tempo. y m'a siña hopi di bo. Oh, bien, Sigur, danki. sigur, ta casi diesocho aña pasá Sí, caba, sí, no? sí, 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 tempo M'a ta siña pasa. hopi di bo y tur dia ora mi scucha bo mi di sabe esaki ta German. Thank you. Esaki ta German cu m'a siña di dje, esaki ta German cu ta keda objetivo y positivo. Danki, Y mi ta danki. aplaudí esaki. Thank you, Danki, thank you. masha danki. Nos a compartí hunto den pasado y, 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 y en verdad tabata un sorpresa mira bo eh, mm, tuma e challenge den e, den e momentonan turbulento aki. Awor e pregunta cu mi no por faya ta, eh, kico a inclina bo, kico a pone cu bo a dicidi di, di subi un lista politico? Bo a bisa un palabra hopi importante, hopi clave awor ei, challenge. Giselle ta me acuerdo mi ta un persona cu semper ta busca challenge, pero e challengenan positivo. Manera bo sa mi a traha den prensa y esunnan cu ta acorda mi den prensa ta tempo cu cu Edsel Everts, bo ta acorda e temporada ey? Semper mi tabata un periodista tambe cu mi no ta acepta un si of no. Mi ke sa un dinkon, pasobra mi tin ku sali ifo duna mi pueblo e informashon korekto. Mi no ta soportá skonde kos pa hende, mi ta gusta ta transparente i sigur pa pa mi pueblo. Òf mi ta hasi manera hopi hende a bisa mi den kuminsamentu, Giselle, ki bo tin ku bo kurpa den dje? Bo por lagi nèk politika, legu mai e kos ei. Òf bo ta bisa loke desishon ku mi a tuma, no, mi ta bai mete den mi den dje. Pasobra si ami, meskos ku hopi otro hendenan kapasitá, hendenan ku tin gana di trapa e pais aki, tur bai pensa asina i keda sin tuma e paso aki, e challenge aki ku mi a bisa bo den kuminsamentu, unda nos ta bai? No tin futuro. No tin futuro pa nos, no tin futuro pa nos yunan i no tin futuro pa nos futuro generashon. Despues di hopi tempu nos a topa un persona ku di akuerdo ku loke pueblo lo skohe den futuro por ta nos prome minister, por ta un minister, por ta un presidente di parlamento of por ta un parlamentario mas. Tur kos ta depende di kiko pueblo lo desidí den un elekshon. I ta p'esei awe nos ke konsultá su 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 sentimento. Giselle bonochi, danki pa ta un biaha mas manera semper spontaneos i i i dispuesto pa kompartí nos programa. Bonochi Herman, pa mi ta un placer i ta un biaha mas serka bo. Bo mesa nos amistad ta bai. Way back, way back y abo sigur ta un di hendenan cu a wak mi transformacion. Si, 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 un metamorfosis. Exactamente, politico, anto p'esey semper ta un honor di di ta cerca bo. Masha, masha danki, masha, masha danki. Mi ta corda, mi ta corda tempo nos tabata traha hunto den television. Si, si, si. Bo ta corda nos a bay entrevista Tito Nieves. Bo ta corda? Tempo cu Tito Nieves tabata. Den balcon, den balcon na Cura Hulanda, mi ta lubida. Si, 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 si. Tito Nieves apenas tabata, ya, e tabata popular si, pero no e Pavarotti di salsa cu ta hoy dia. Hopi great. Giselle, despues di cuanto tempo caba si nos por contabilisa mas of menos e entrada real den politica? Paso ya for di hopi tempo bo a bisa nos cu bo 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 a biba den politica djafó cu tur experiencianan di Rufo, cu tur experiencianan di famia, cu bo ta tin un contacto indirecto pero activo den politica. Despues cu bo a drenta activamente, of laga nos bisa oficialmente den politica, mas o menos cuanto tempo? Tabata na 2012. 2012? Sí, sí, 2012, sí, 2012, sí. Mas cu dies aña. Sí. Anto bo sintimento awendia despues di si nos ta tuma esei como un carera politica? Sí, bo hopi hopi contento y satisfecho pasobra ta. Tabata e decision corecto? Sí, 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 tabata e decision corecto pasobra tabata algo manera bisa prome cu mi a drenta activamente den politica y a caba. Esei tabata semper un soño di mi, como como mucha muhé. Chikitu semper pa mi politica tabata algo ku mi tabata gusta, mi ta gusta notisianan internashonal. Mi tio tabata mi idolo, ke men e ta algo ku a bini a bisa naturalmente, naturalmente. I si mi wak bek for di 2012 te ku awor aki mi ta bisa ku mi ta hopi orguyoso di e a haña e oportunidat, promé e oportunidat pa subi lista di Partido Nashonal, pues esei tambe tin ku bisa e promé bia, despues na 2015 e m'a drenta un partido man, tambe ku tambe a duna mi e oportunidat ku m'a subi hopi haltu riba e lista. Despues na elekshon di 2016 mi por a asumí pa un tempu kòrtiku presidente di parlamento hopi yòn. Despues mi a bira parlamentario, elekshon a bolbe bin, bolbe bira parlamentario, despues asumí e trabou di minister di desaroyo ekonómiko pa dies luna. Y despues parlamento atrobe. Ke men si bo wak e ta un proceso ku a tuma luga e ultimo añanan aki, pero ta un proceso hopi importante ku a ekipa mi, desaroya mi, ku mi a yega te aki. E ta un, mi ta kere un, mi a haña un tremendo skol pa mi por asumi responsabilidat ku mi tin awor aki komo lider di un pais, di un partido prestigioso manera Movimento Alsa Nashon. Ya. Tin tin un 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 aparte di e experiencianan, pasobra un persona cu por ta tin un un mentor of un guia como Rufus McWilliam, ademas di e hecho cu bo mes a splica na mas cu un ocasion cu dor di e envolvimento familiar den politica bo tabata sigui hopi cos di acerca, ta tin si nos ta sacando afo E momento ferfelo, dificil cu nos tur ta acorda di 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 wanta den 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 parlamento, cos cu a marca un historia masha mahos den nos parlamento, e ta un realidad, nos no por kita. Pero kitando esey afo, ta tin cosnan cu kisas bo no a ferwagt cu den bo carera lo bo topa cu esey den politica? Si, sigur. Mi ta kere un di e paginanan scur tambe den parlamento, hopi bia nos no ta papia di dje. Ta na momento ku kabinete Koeiman a kai, anto e mi sa ku boso ta kòrda e situashon ku a arma den den parlamento e tempu ei tabata ainda keme no no ta bèrdat no ta ora e gabinete Koeiman a kai na momento ora dos miembro nobo mester a bai huramentá den parlamento volgens mij tabata kuminsamentu di januari kuater di januari mi ta kòrda e bia aki e bia ei ta señor Plet mester a drenta den parlamento na momento ku ta tin e schuifmentu ku e ministernan ku tabata parlamentario ku mester a bira minister ke mester tin un schuifmentu anto na e momento ei praktikamente oposishon kier a kometé manera un coup manera nos ta bisa tabata un situashon ku mi ta kòrda te ainda ora mi ta sera mi wowo mi bisa wou e koki no por ta pasando den. den den nos pais. Kon nos ta stroba miembronan democraticamente eligi pa drenta parlamento. No por ta posibel. Despues tambe mi ta kòrda tabata dieskuater di febrüari 2017 ami tabata presidente di parlamento anto dado momento e gobièrnu a kai volgens mij riba un djaluna anto ta tin oposishon a pidi un reunion pa nan por pa nan por a sinta tuma over den parlamento. Anto ami komo komo presidente di parlamento a bisa no mi no ta yama e reunion djarason mi ta yama e reunion djabièrnè dikon pasobra djaluna gobièrnu kai ke men kita pasa e emoshonnan tabata hopi haltu e situashon tabata tenso den parlamento ke men ami mi kon maske ku gobièrnu a kai pero no ami ta voorzitter ainda ke men ami tin ku salbaguardiá e trankilidat den parlamento mi bisa no mi ta sowiso bo mester yama e reunion den dos siman mi a yam'el den den un siman ke mi ta den e tempu pero oposishon tabata eksigí pa mi yam'el e djarason ei mi a bisa nan no Mirando e situacion mi ta mei djabierne, antes ok boso ta tuma over, pero awor ki ta mi ta presidente mi ta mei djabierne. Anto mi ta kore tempo mi ta studia ley, atardi sinku or mi ta bai colegio, anto mi ta sinta den colegio mi ta kore mai un yamada di di Gerrit Schotte bisando mi ku mi tin ku yama e reunion awor anochi, awor tardi kuné. Mi di no. Kolega, ta djabièrnè mi a yam'el, entonces ku respetá reglanan di wega. E di ku mi, ok, si bo no hasié, ami ta hasiel. Anto e tabata shete or djanochi, sintá mi ta kòrda na universidat, mi ta wak un live a kuminsá ku tin un parlamento, nan yama un reunion di parlamento e ora anochi ei nos minister president awor aki a fungi komo komo voorzitter. Tabata nan ke meneer Peterson, Chester Peterson a fungi komo griffier. Anto nan a arma nan parlamento e anochi di dieskuater di febrüari. Ta un kos ku hamas i nunka mi no ta lubida. Hopi hende ta lubida e kos ei, pero e kos ei tabata un kos gewoon manera ta den Latinoamerika bo ta, ta manera típiko kosnan ei ta pasa. Anto e dia siguiente, dia meinta. Ami ta voorzitter ainda si. Sí. Nan ta puntra mi bon, ta kiko a pasa den parlamento? Mi di mi no sa, por ta elekshon di Prins i Pancho ta tin pasobra ta ta tempu di karnaval. Ke men ta un tabata un un momento hopi ya no bunita pa nos sistema demokratiko, manera mi a bisa e ora a stroba e e parlamentarionan drenta i tambe e dia aki kaminda praktikamente oposishon a sekuestrá parlamento kontra di tur reglanan di wega pa ku nos sistema demokratiko. Ya. Wel ta enseñansa no solamente pa abo komo voorzitter di parlamento p'e tempu ei, pero pa kada parlamentario. Pasobra ami a bisa poko dia pasá den un den un programa ku nos a realisá en konekshon ku Parlatino ku tin tin mester krea den parlamento un balansa. I e responsabilidat grandi ta den man di kada partido di selektá ken nos ta buta riba un lista. Pasobra una bes ku e persona ta riba e lista i ku depende su popularidat, su karisma, su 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 forsa ekonómiko, pasobra tin hende ku ta yuda pa haña voto, tur eseinan tin, nos sa ku e ta un realidat. Anto mañan nos tin hende den parlamento ku ta bira un doló di kabes. Anto nos tin, pasobra no ta tur ta presta. Mi a yega i bisa nos tin masha hopi hende ku ni ta kòrda nos ta kòrda ku nan un biaha nan tabata parlamentario. Asina pober e karera den parlamento a bai. Anto mi ta kere ku nos ta den un krusada kaminda Kòrsou mester haña hende ku realmente por aportá pa desaroyo di pais. Mi ta kere ku tur e mas mi ta sinti ku mundo despues di pandemia hasi manera restart, un borron y cuenta nobo. Exactamente. Anto mi ta kere ku nos tin ku probechá E e situashon. responsabilidat ta ainda mas grandi. Korekto. Esei ta loke ami ta sinti. Korekto, tur Responsabilidat, ekonomia. si bo traha mi bèk tambe, ora mi wak bèk, e responsabilidat ta aun mas grandi ku Korekto. semper tabata tin, pero el a El a buta e realidat dilanti nos kara kon kon importante ta pa bo asumí bo responsabilidat ku kontenido i aportá realmente na e trabou ku bo ta hasi. Anto no ta importá ku bo ta oposishon òf koalishon. Anto ya, esei nos ta bai p'e. Ya, ya. Mi ta spera ku tur hende lo haña e oportunidat di siña. Pasobra loke mi kier a bisa ku, por ehèmpel, papiando di Parlatino. Ku ta un kos ku hopi hende ta bisa ku ku ya Parlatino ta perdemento di tempu ku kiko mi ta bisa no ta e parlamento latinoamericano ta perdemento di tempu ta nos delegashon si e no ta bon prepará si e no ta integrá ku hende anto a kuminsá menshoná aki den Hende ku a yega di bai reunionnan di Parlatino ku logronan masha grandi i hende ku un seriedat di un relato total a kai nòmber di Fifi New, a kai nòmber di diferente persona ku mi ta bisa. Anto m'a haña un entrevista ku señor Helmin Wiels ku kisas nos tabata tin semper diferensia di pensamentu ku otro pa loke ta trata politica, pero dia di un reunion di Parlatino na Kòrsou m'a puntr'el tokante e aporte di Parlatino, pakiko e ta yuda nos. Señor Wiels a duna un relato ku mi ta kita mi pechi di tur e kosnan ku. Mi ta kòrda, mi ta kòrda, mi ta kòrda e entrevista ei. Sigur, sigur. Anto bo sa mi ta haña hopi, hopi jammer, pero nos, na hulandes ta bisa hand in eigen boezem, no pa ami, pero pa pa algun parlamentario ku nan no ta ehersé e trabou ku nan ta ferwagt wòrdu hasi. Pa e parlatino no ta e problema, e problema ta bo aporte. Kiko abo ta aportá i kiko abo ta abo ta trese kuné. Wak pa ami, mi ta bisa aña pasá nos no a bai Parlatino pa motibu ku e situashon finansiero di parlamento no tabata, nos nos a skohe. Pasobra bo bo sa ta kòrda asuntu di budget ku tur e kos ei. Di no, nos tin ku hasi un statement, nos no ta bai, nos ta skohe biahenan ku nos ta kere ku si ta importante, ta EPCO, nos ta tin un biahe pa esun di cannabis. Pa pa Colombia tambe nos ta bisa esei ta un algo concreto ku bo por yuda pa e desaroyo di industria ei. Pa latino nos ta nos ta nos ta warda e aña aki. Pero mi ta bisa e ta importante e relashonnan ku bo ta krea ku bo koleganan. Ami por ehèmpel den tin un proyekto eigenlijk ku tambe kuminsá kuné pa nos tin un un korte. di medio ambiente, un korte internashonal di medio ambiente. Mi ta den e e komishon di di medio medio ambiente di turismo i medio ambiente di di Parlatino i mi a proponé pa bini ku un korte internashonal di medio ambiente. Anto mi a bisa mirando ku ya den Reino nos tin e korte internashonal di di strafrecht manera nos ta bisa, nos tin e nòmber kaba. What about nos buta e Korte Internashonal di Medio Ambiente na Kòrsou? Anto bo ta bo ta kere ke e e um komo ta bisa e jurisdictie di di Reino ku ta salbaguardiá e parti di di um di rule of law manera nos a bisa. Mi ta kòrda mi koleganan despues ku ami a sali so mi a bai mi a bai bira minister, mi ta kòrda mi minister mi koleganan Walroud anto mi ta kòrda unu mas a a kontinuá ku esaki i kosnan a yega hopi leu. Pero mi no sa dor ku nan a kambia di komishon, elekshon a bin, mi no sa kon a sigui ku esaki. Pero ta kosnan ku ta hopi importante ku nos por sigui enfoká riba dje. Klaro ku ta bunita si nos por but'el na Kòrsou, pero ta importante pa e bini un kaminda den Latinoamerika òf den Karibe, anto no Europa. Esei tabata e idea. Ke men ta kosnan ku nos a papia, anto ta kosnan ku si bo sigui Kada bes bo keda abordá, abordá e tema aki, e ta yega un momento ke ta wòrdu realisá. Anto, Perseverancia ta vensemento. Exactamente. Sí, sí. Anto den lei di mi lei di plástiko ainda mi ta bezig kuné, tambe tin hopi kos ku mi a saka pasobra nos ta traha hopi lei modelo den den Parlatino, anto hopi di for di e lei modelonan bo ta saka yen informashon ku bo por usa pa bo trabou na Kòrsou tambe, Korekto. ku tambe mi a hasi uso di dje. Ke men Biniendo bek ta depende kada parlamentario kon responsabel i kon nan ta kontribuí den e biahenan aki. Pero mi ta kere e ta importante pa bo mindset, pa bo mira mundu, pa bo haña informashon, e ta sumamente importante. Ya. Papiando di medio ambiente, aki ratico mi ke pa nos toca e tema di refineria. Bo vision pa cu refineria, ya cu bo tin e e pensamento ei di resguarda medio ambiente. Pero prome cu esey, laga nos caba cu e parti di di. di, di e partido, sí. um, den partido man. Ami a conoce partido man, for di tempo como ta ejerce den prensa, como un partido, ami no, sempre mi ta bisa, mi ta transparente, mi ta bisa lo que mi ta mira, lo que mi ta sinti, a base di lo que nunca mi, mi mira pa den, pero djafo, mi tin impresion cu partido man ta un partido uh, uh, ku tin un bon organisashon, ku ta ku ta respetá su tradishonnan i ku tin sí su órganonan, anto esei ta e impreshon ku mi tin, por ta mi ta robes. Pero Ora ku bo tin un membresia, aunke hopi di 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 e e e lidernan, pa nos bisa asina, di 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 man, hopi di nan, bon, señor Martina a bira grandi kaba, e no ta dje aktivo ei, pero semper mi ta kere ku e ta manera un konsehero, papiando di don. Nos amigo Yossi Alek ku a fayesé, ku tambe semper tabata tin. Pero hopi hende a bai kisas ku señor Cooper, òf alomenos un grupo ora ku señor Cooper a bai for di partido. Anto a keda hopi hende hoben. Mi ta mira por ehempel hopi bia cara di señor Jael Plet hopi den medio, kisa el tin e tarea di vocero mi no sa. Pero pero e parti ey Giselle con e partido ta mirando paso con cu bay bin e basenan dje grandinan semper ta keda mane cu un temor cu e hobennan ta yega ku e kos, bòlte hasié na su manera i nan kisas e pensamentu ta otro. Kon el a kon kon el a bai den e partido? Bo laga mi bisa danki. Promé kos bo tin rason, esei ta hasi partido tambe e man e partido ku e ta di 52 aña paso su órganonan ta bon establesé i tur hende ta respetá e e e organisashon. Esei ta algu ku ora mi a drenta den Partido Man pa mi tabata ègt van wow, bo sa? Mi di wow, so asina asina mester ta. Pa loke ta trata e parti ku hóbennan ta ta bezig ta sobresalí den partido, netamente ta esei ta e meta, esei nos ke, nos ke no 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 nos. sino tambe esunnan ku bo ta papia di dje, esunnan di eksperensia ku tin hopi tempu den den partido tambe e konklushon ta serka nan tambe ku nos mester sigui rehubenesé partido. Loke ta bon di partido man ta ku na momento ku bo bo afiliá na e partido bo sa ku tin un ideologia, tin un base. I tur kos ku wòrdu hasí ta mará na e base ei, dignidat humano, igualdat, solidaridat, hustisia sosial. Ke men kualke hóben ku bini i kualke pensamentunan ku bini semper ta mará na e fundeshi ei. Ke men boso ta fielmente sigui e e mandato di loke ta boso prinsipionan. Eksaktamente, e ta hopi importante pasobra esei ta úniko manera ku bo ku bo votadónan sa ei ki direkshon bo ta bai, pasobra nan sa kiko bo ta para p'e. Kontrali manera hopi tin hopi partido i hopi polítikonan no sa mes kiko nan ideologia ta, awe nan ta A mañana nan ta B i hendenan no por identifiká nan mes ku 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 loke nan ta nan ta prediká. Mi ta bisa semper bo por tuma desishonnan diferente, pero semper bo mester sòrg di motivá esaki e pakiko dikon. Pasobra por, pues esei ta dinamismo di polítika den un sistema di koalishon, hopi bia no ta abo so ta disidí, ta algu konhunto, pero bo tin ku motivá i splika dikon. Pero biniendo bèk serka nos e base ta hopi importante ke men no no ta importá ku hóbennan ta bisa ku nan ta bin ku nan idea, pero nos por ta sigur ku e hóbennan nan idea ta mará na e prinsipionan ku e partido aki a wòrdu fundá p'e i ku hende grandinan tambe ta para p'e. Ya. Ayera mi ta tin un kombersashon ku algun persona i nos a elaborá un tiki riba e e diskurso di presidente Biden resientemente i i i Ya, e tin, e tin, hopi hende ta pensa ku e ta muchu grandi, ku e ta hopi parsialisá ku su kreensia, ku ta tiki fleksibel, aunke no ta un gai ku hopi presensia, e ta basha low profile, diferensia di su antesesor. Pero tòg e karakter t'ei. Nos tin na Kòrsou eksperiensianan di nos ultimo 20 añanan di politica cu tin hopi variacion cu ta antes ta cada bia gobierno ta cay gobierno ta bolbe lanta ken ta hala stekker ken ta haci kico as anyhow e ta duna un muestra di falta di madurez politico hopi biaha y te hasta di madurez na nivel personal y intelectual pasobra un persona mester sa kico e daño ku e pais ta haña kada bia ku tin un kaimento di gobièrnu bolbe kuminsá. No solamente finansiero, pero pa su avanse, pa su desaroyo. Sí, kada un bia ta dies stap patras. Sí, anto pa kualke kos chikitu nan tabata, no, esaki ta bula kura, esaki ta bula afó. Awendia. Tin mi ta kere ku un tiki mas di evaluashon pa tumamentu di desishon. Bo ta Sí, kere, mi ta kere, Giselle? sí, mi ta kere. Si bo mira, bon, mi por bisa for di e e gabinete, despues di gabinete Koeiman einan tabata un situashon, ya, ya, inaseptabel ku a tuma lugá. I e gobièrnu a kai. Ora bo mira awor aki bèk pakiko, bo ta bisa no ta tin, eigenlijk e motibu no tabata esei, tabata otro motibunan. E gobièrnu despues ku a bin ku nos tabata forma parti di dje pa kuater aña, mi por bisa ku tabata konsistí tòg wèl di hendenan ku ta komprondé nan responsabilidat, maske tòg bo a mira na na final di e e ruta bo ta haña ku tòg parlamentarionan a disidí di di bandoná e fi e e arena polítiko pero nan a ked nan a entregá nan nan asiento esei mi ta bisa kon ku bai bin tòg ta e ta e ta e ta mustra un tiki grandesa i bo mi ta kere pa bo pa bo futuro e ta hopi importante bo futuro polítiko pero mi ta kere ku tòg tur hende ta realisá ku e no ta yuda pais pero e no ta yuda abo tampoko ku bo imagen. Mi ta kere tiki tiki nos a kuminsá realisá esei i mi ta kere mi ta hopi kontentu mi no ke bo no ke e gobièrnu aktual ami no ke pa e bai kai pa motibu ku hende ta sali for di dje pasobra e ta hasi parlamento daño ta hasi nos imagen komo politikonan tambe daño pasobra no ta ta e personanan so pasobra bo mes sa kos malu ta wòrdu generalisá i kos bon no. No ta wòrdu papiá di dje. Ke men, mi, mi ta spera sí i mi ta, mi ta, mi ta kontentu ku e último añanan ki nos ta bayendo seis aña kaba ban bisa ku esei no a tuma lugá, anto mi ta kere ku nos mester ta, nos mester ta kontentu, sí. Sí, sí, sí. E situashon interno den partido man, ta tin papiamentu ku señor Koeiman tabata aspirá di bai bèk den parlamento, etcetera, etcetera. Kon, kon e situashon den partido ta? Bon, laga nos bot'é asina, Señor Koeiman, na momento ku bin un vakatura, na momento ku señor Steven Martina buta entregá su asiento, esun ku ta bin next ta señor Koeiman. Esei ta ta nos areglo di estado, nos kiesreglement ta asina, ke men no ta algu di partido, no ta algu di di miembresia, no ta algu di konseho di partido, e ta algu den e kaso aki segun e proseso i per persona. Tin algo ku nos por bisa nos televidentenan ku kisa ku hopi, mi sa ku hopi hende tin den su kabes e pregunta, kiko a pone e e e e rotashon aki ku señor Martina a disidí di di baha? No, mi ta kere ku ta un bon pregunta, pero mi kasa la spliké diferente bia na momento ku tòg no a logra e e resultado. Ku deseá di e e último elekshon, señor Martina bai, el a bisa el a bai beraad pa su mes, anto internamente tambe nos a hasi un evaluashon. Kiko a pasa interno, eksterno, ki tabata e faktornan, anto den un di e un di e kosnan mas importante ku a bin dilanti ta ku partido mester rehubenesé su mes. Anto den kuadro di esei ta bisa oke, Mirando e resultado, mirando e resultado di e tambe di e investigashon ku nos a hasi, e ta dal un stap atras i asina duna e un un proseso kuminsá i kuminsá un proseso kaminda bo ta rehubenesé su mes den kuadro di liderazgo. Anto esei a pasa for di aña pasá i asina nos a kana henter e proseso den nos organonan ku a kana ku amo a postulá mi mes, bo a pasa henter un balotaje, un sistema, anyway te ku konseho di partido bai di akuerdo ku ku e e kongreso e kongreso ekstraordinario bini, anto mi a keda eligí komo lider polítiko di partido man i promé hende muhé, anto esei si tambe ta algu pa mi hopi bunita, históriko pa un partido di 52 aña, mi ta e lider number shete. I komo hende muhé ke men tòg hopi orguyoso i mi tin ku bisa señor Steven Martina a hasi el di un manera elegante, manera semper e ta, ku no opstante tur kos ta keda positivo duna su su apoyo pasobra p'e e kos mas importante ta mira e partido krese. Korekto. Tin sin duda un un kampaña nos dilanti I mi ta kere ku e futuro ta eksigí Propuestanan concreto, kico ta bay pasa cu nos economia, kico realmente lo ta e futuro di refineria. Casualmente ayer anochi tambe a conversa hopi riba e punto di refineria. E ta pone cu nos comunidad, tin un sector di nos comunidad cu tin un decepcion, esnan cu ta plenamente convenci, mi no sa a base di cua argumento, pero tin hende convenci cu e no ta bay habri. I tin hende optimista, tampoco mi no sa bo di cua argumento, cu e refineria ta bay habri. Expectativanan cu tin hopi hende cu ke te hasta bay afo, nan ta wardando riba refineria, companianan cu ke cera cu ta bisa nos ta wardando ainda pasobra nan ta bisa nan ta bay habri refineria. Anto hopi hende a puntra mi, herman, abo ta den media kico refineria ta bay habri? Con mi por sa? Ami no sa. I kisas e por ta algo ku kualke persona ku lo pretendé di manehá nos pais den futuro mester tin un plan, mi no sa si A, B, C, D, E, pero mester tin un plan si pa ku nos refineria. Ku permiso di nos invitado, señora McWilliam, nos a bai kumpli ku algun anunsio i ora ku nos bini bèk laga nos tira un bista riba e pensamentu di e lider polítiko di Partido man pa ku nos refineria. Wow! Juffrouw, sera lapa sera? Sí, nos a sera. E ta komi ta hasi djaluna mi ta bai dòkter. Ay bo Squiri, no preokupá. Lap de mei ta abri djasabra tambe. Abri djasabra? Ata! Ke mi por prek mañan anto? Sigur ku sí, entre ocho ora i meinta ku diesdos ora i mèrdia. Anto nos ta prek na kas tambe. Boso ta prek na kas djasabra? Klaro! I e servisio ta gratis. Ay, bo sa ta pis'é mi stima e lugá aki, bo sa. Ey, bo sa si bon por yega Lap de Met? Lap de Met ta yega serka bo. Piu! Televidentenan nos ta back ku mas di nos programa Bonochi Kòrsou. Nos invitado awe señora Giselle McWilliam, lider polítiko elegí di partido man, ya titular, ya nombrá, ya posishoná komo lider di partido man. Kòrda ku nos ta yega na bosnan danki na Lab de Med, Laboratorio de Médicos, un organisashon ku un gran eksperiencia riba tereno di kuido i muy espesialmente e área di laboratorio ku ta e parti kaminda hopi di e tratamentunan, hopi di e kasonan ta kuminsá ku un tèst di laboratorio. Bo mester di resultadonan konfiabel, bo mester di resultadonan ku e dòkter tambe por manehá ku e konfiabilidat di su kontenido. Asina pues ku nos ta rekomendá bo nos servisio ku ademas ta ser fleksibilisá Kada bia mas tantu pa duna bo un servisio mas efisiente ku aparte di konfiabel, ta fleksibel. I ta p'esei nos ta habri awo nos laboratorio te ku diesdos sor di merdia djasabra tambe, ke mena pa ademas di inter siman, i nos tin nos flota mobil ku ta pone un laboratorio den bo porta di kas. Ku nos flota mobil lo tin tur e servisionan i awo e servisio di trombosis tambe ku ta sumamente importante. Otro. Di e elementonan pa scoge LabdeMed como bo laboratorio di confiansa, laboratorio de medicos. Na nomber tambe di Bon Bini Supermarket. Dicon Bon Bini shonan? Bosnan a sinti algun biaha e ambiente dushi ora bo ta haci compras den Bon Bini den otro lugar? Niun caminda. Paso Bon Bini ta un lugar caminda bo ta sinti bo na cas. Bon Bini tin su productonan fresco, e variedad grandi. Ami semper ta bisa. Tur supermarket rond mundu ta bende casi mesun cos. Simplemente e diferencia ta den e manera di duna e servicio y eynan bon bini si ta diferente pasobra nos ta duna bo un servicio personal. Tur nos trahadornan ta entrena pa duna bo e miho servicio semper na tempo, semper. Amabel i efisiente. Esei ta e diferensia i ta p'esei nos a bisa bo ku bon bini. Bon bini ta bo kas. Bon bini ta bo kas. Na nòmber tambe di Sambil, mas ku un sentro komersial e temporada di karnaval aki tin un nòmber, Sambil. Pre-karnaval, tur e temporada aki previo nos karnaval nos tin aktividatnan diseñá spesialmente. Kòrda ku San Valentino tambe ta na kaminda i esei ta un dia ku bo no por faya Sambil. Ademas di tur e kalendario ku nos a prepará pa e luna aki, ya Sambil ta parti di nos komunidat i nos komunidat ta biba ku Sambil. Por lo tanto, e mihó lugá pa reuní durante di e temporada aki den famia, den bon ambiente, ku bo big screen pa pa wak tur e eventonan ku tin, ta Sambil. Obviamente e. Tur e pakusnan, tur e restorantnan ku preisnan ekselente durante di e temporada aki na bo fabor pa asina duna bo e oportunidat di gosa ku henter famia den Sambil. Sambil, mas ku un sentro komersial. Nos a kontinuá ku mas di nos entrevista ku señora Giselle McWilliam. Giselle. Entre e tantísimo comentario di ayera den un conversacion cu un pariente, nos a, nos a, en berdad nos a haci un análisis hopi amplio di e pro y contra di refineria, si realmente vale la pena, si realmente no vale la pena, si inversion, cu si Corsou por rune su so, mil y un cos a bin dilanti. Awor den bo, den bo vision, den bo plan como persona cu ta aspira maneha e pais, Kiko bo ta pensa di refineria? Si bo ta tin awe e e remote control aki ku esaki bo por a haña e solushon, kiko bo lo hasi? Bon, laga nos ta nos ta realístiko, so mi si ta hopi importante i sinsero ku kada bia pa nos haña partnernan ku tin e kapital. E netwerk ku bo ke den e mundu aki, tiki tiki nos ta birando ta bira mas chikitu. Banda di esei bo ta mira tambe ku nos tin un refineria ku tin su añanan. Esei ke men ku mester pa bo pa bo por bai hasi algu kuné segun e normanan di medio ambiente, bo mester bai invertí hopi sèn. Bisando esei Partido Human semper a bisa nos ta nos ta pará pa nos por diversifiká nos ekonomia, habri nos refineria, pero bo se habri refineria kon? Kon? Segun normanan internashonal ku partnernan konfiabel. Anto e realidat ta ku, laga nos ta sinsero, te ainda nos no por haña un partner di e e nivel ku nos ke pa por kumpli ku e soño ku nos nos ke. Pasobra nos tur ke pa refineria habri, por ta tin un grupo no, pero nos ta realisá ku ta importante pa diversifiká nos ekonomia. E ta, nos turismo ta sumamente importante. Ami stima turismo, mi ta kere den gobièrnu anterior tabata e gobièrnu despues di dékadanan ku a stimulá turismo, a bin hotèlnan nobo despues di hopi aña. Ke men turismo tambe ta importante pero nos no por keda bank solamente riba turismo. Anto e pensamentu ta buska un oportunidat pa nos por a habri refineria beno den e e realidat ku nos ta awor aki segun normanan internashonal di medio ambiente pa por mantene kupo trabou krea kupo di trabou den e area aki pero nos no ta bisa ta logrando esei nos no ta logrando esei anto awor aki bo no ta den gobièrnu bo no ta bo no ta maneha e business case di mundu e mundu aki bo no sa kon nos ta pará awor aki pa mi por bisa bo mi ta ku e remote control mi ta hasi uso di dje pasobra mi ta pará pafó pero si mirando ku nos tur loke nos ta pasando aden i nos ta perdiendo tempu valioso nos tin un un grupo CPR ku ainda no mi ke mende tur kos ta bai robes te ainda ku CPR. Dokumentonan falsifiká for di òktober atrobe un keho di Banko Sentral pa dokumentonan falsifiká di fondonan atrobe. Nos ta bezig ya kaba kuantu luna ku CPR? Kasi nuebe luna nos ta bai aki ku ta tempu balioso ku a benta afó pa nos bisa oke ban a ban kuminsá un proseso nobo òf ban buska. Direktamente, por ehèmpel, kompanianan ku tin renombre grandi ban ban ta brutal, ban ta brutal gewoon bati na nan porta bisa nan esaki nos tin, bosan ta interesá mirando geopolítika, bo tin bo tin Venezuela ei dilanti te ainda, pasobra nos no ta bai muda, nos ta bai keda dilanti kosta di Venezuela, bo tin Sürnam einana, bo tin Guyana einana, ke men eseinan ta puntonan positivo pa. Mi ta kere pa nos, pero nos mester por bendele i logra pitch serka e kompanianan grandi aki i no kompanianan chikitu ku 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 no por bin ku e sèn riba mesa. Bisando esei, awor aki nos mester kuminsá pensa un un alternativa, un solushon. Nos no por keda sinta warda kiko ta pasa. Ami ta haña hopi erg. Ku e trahadónan, as we speak awor aki, no sa ki ta bay pasa. Korekto. No ta komuniká ku nan. Anto e kos ei ta inhumano. E ta inhumano. Esei ta kontra di dignidat humano di hendenan. Nan mester sa, nan mester tin un perspektiva, sí òf nò. Unda mi ta pará? Mi tin yu ta studia, mi tin ku paga, mi tin ku paga mi hür di kas, mi tin un outo pa mi paga. Esei independientemente ku hopi a bai, no? Sí, eksakto. Pero ainda nos tin treshen i piko ideanan ainda. No ta, no ta kiko ta, Herman, no ta kiko ta. Hendenan ku tin ku paga nan hipotek, tin yunan ta studia. Ke men e parti, anto loke ta lamentá e parti di komunikashon, e parti di duna kara unda nos ta pará i asumí posishon. Determinashon, duna direkshon, anto lamentablemente si no ta tumando lugá. Pero, unda ta puntra mi, si, pero kiko si? Anto mi ta kere komo politiko responsabel ta, kiko nos por hasi awor aki? Mi ta kere ku nos tin ku bai enfoká full force i mi ta spera ku nan ta bezig kuné. So den e reunion Komishon Sentral mi a puntra señor Newton kon ta ku e planta di LNG. Ku mester bini ku ami si ta kere ku esei ta un alternativa awor aki ku nos por mantené i krea kupo di trabou, yuda ku nos transishon tambe energétiko, pero tambe prepará eventual si kualke refineria bin pasobra kualke refineria si un si un hende ke bini e mester bai ta riba gas. Bo tin ku bai se papia pasobra e bo kere mas limpi. I bo ta hunga un un ròl importante geopolítiko kaminda bo tin un inter un un planta di LNG ku bo por eksportá. Banda di esei nos tin henter un plan pa loke ta trata e terenonan na refineria ku tempu den gobièrnu anterior nos a hasi ku TNO tabata Living Lab e yama e proyekto yama Living Lab pa loke ta trata waterstof, produkshon di waterstof. Energia solar, energia mulina di bientu den den awa den na kosta di Kòrsou. Ke men tin hopi kos ku mi ta kere ku nos tin ku bai katalisa kuné awor ku ta posibel ku ta den nos man pa krea perspektiva i i speransa. Pasobra e refineria awor ku nos tin na man nos no tin esèn. Pero mientras tanto bo tin ku hasi algu, mientras tanto bo ta wak. Spera ku bo por logra tòg di haña un partner pa e refineria, pero mientras tanto bo tin ku kuminsá traha riba alternativa. Nos tin por ehèmpel un asfaltmeer ku awor aki ta pa mi mi ker sa ta un negoshi enorme. Ban kuminsá focus riba dje, focus riba dje, barkonan ta bin ta drenta, KTK ta haña trabou, ke men bo ta krea un spin off. Bullenbaai, si tambe ta un otro hot potato, tin un contract firma cu CPR cu a caba na cuminsamentu di di februari aki. Tin casi 5000 bari di fuel oil den e tankinan ey. E pregunta ta, con nos ta bay sigui? Nos por bay firma un contract cu CPR cu tin tur e red flagsnan aki? Nos tin cu. Tene kuenta ku un kos sumamente importante ku ta reputashon di nos nòmber den e mundu aki. Kon nos ta bai sigui? Keme nos tin par di challengesnan ku gobièrnu tin ku asumí nan responsabilidat i ku nan no ta hasi i nan no ta bezig ta informá pueblo i e kos di mas tristu e trahadónan. Ya, ya, ya. E análisis for di punto di bista di faktibilidat di di operashon di refineria Bo a yega di mira diferente entrevista, mi a yega di hasi diferente entrevista ku tabata papia di e komplehidat di hasi e upgrading di e refineria. Mi ta papiando di 2007. Ya e tabata difícil pa un cantidad di cos cu kisas no ta bin, no ta importante na e momentonan aki pa papia riba dje, pero ya e tabata difícil. E e upgrading awendia lo ta hopi mas difícil, hopi mas costoso pa tur loke ya nos sa cu ta pasando rond mundo cu economia. Y si realmente un empresa cu lo acapara kisas te hasta menos di mil trahadónan, ochoshen mil trahadónan, un kompania ku mester di tantu invershon, ku un produkto ku kon ku bai bin ainda ta bai keda vigente riba merkado, pero kada biaha ta bai ménos, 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 pasobra e energianan alternativo ta subiendo. Realmente tin, tin, tin e faktibilidat di empresanan ku kisas por bisa i nos komo pais. En berdad nos tin un cantidad di famianan cu tabata haña su sustento dor di refineria, pero mi ta kere cu hecho cu si refineria no, ami no, mi no sa ki bisa awendia si ta bon pa habri si of no. Sí, E e ta. parti ambiental ta hunga un rol, tur Sí. esena, pero e parti economico realmente ta bale la pena pa tanto inversion? E ta hopi bon pregunta. E inversion ei mester bini djafó, no di nos. Correcto, Ke correcto. men, Pero esei ta esei un kisa ta business hasi, case, sí, juist. sí, Pues sí, e ta sí, e sí. business case ei, awor ki bon mi no tin informashon ei, pero si mi mira e resultadonan resientemente di Shell ku Exxon ku Mobil, hopi sèn nan gana. Nan gana hopi sèn ku e negoshi aki, pero tin ke ber ku diferente faktor, ku guera, ku tur e kosnan, no ta faktornan ku ta keda stabil. Bo komprende? Nos no sa kiko ta bai pasa. Pero mi ta kere ku si ta hopi importante pa e hasi e análisis profundo aki, komuniká ku pueblo, por kuminsá hasi algu. Kuminsá hasi algu pa pueblo kuminsá sinti ey algu ta wòrdu hasí i no ku speransanan falsu manera ora nos drenta gobièrnu den tres luna nos ta duna yabi di refineria. Kos ei ta hasi mi doló pasobra bo ta bo ta mira ku gewoon nan sa bon bon ku e kos ei no ta posibel, ku e proseso pa yega na un operador ta difísil, tòg ta hasi uso ku e sentimentu di pueblo aki, anto e kos ei ta desapuntá hende. Mihó bo bisa mi e proseso ta difísil, duna mi tempu, mi ta traha riba dje, pero nos ta nos ta logra kaminda nos ke yega. Pero no bende algu ku realidat bo sa bon bon ku no ta asina, anto bo ta krea un speransa falso. Anto mi ta kere esei ta hasi hopi mas doló. Pasobra laga nos ban bèk, Herman. Nos a kuminsá, mi ta kòrda, ora ora PDVSA, nos a bisa PDVSA no por a kumpli ku su ku su debernan, pasobra hopi hende ta bisa si ta par ku par ku e gobièrnu anterior, ma man ku par e gobièrnu anterior a sera a sera refineria. E mesun refineria ei na e momento ei tambe mester a kumpli ku mesun rekisitonan ku tur e kompanianan ku a bin despues. Nan mester a prueba ku nan por a mantené e refineria, ku nan por a paga nan trahadónan. E proof of funds ei, meskos ku nos tur ta papia di dje, ta mesun kos refineria PDVSA tambe mester a prueba. Pero nan no ta por prueba esei. Anto e pregunta ta, kon responsabel bo ta tin un un PDVSA ku no tabata haña produktonan, no por a no tin produkto pa rafiná paso sanshonnan a kuminsá for di 2017, na 2019 nan a intensifiká ku práktikamente no ta tin nada mas riba riba e planta di di refineria ta tumando lugá. Anto na 2020 bo tin un refineria PDVSA ku por ta ke, pero bo sa ku e realidat ta otro. Anto abo komo gobièrnu mester ta responsabel pa ku e trahadónan i futuro di bo, pasobra e refineria ta di bo. Anto e ora a bisa, si bo no por garantisá esei, nos tin ku nos tin ku kontinuá. Anto hopi hende ta lubidá ku PDVSA a tene pais aki kasi ocho aña na un liña, ta diferente gobièrnu a purba pa sinta papia ku PDVSA pa por a kontinuá ku e kontrakt. Semper nan a laga nos un banda. Nos ta lubidá kon señor Whiteman a bai Miraflores, nan a lag'é pará e fonan ku e di e ta kla ku nan, el a bai buska Guangdong Zhenrong. Señora Maria Liberia Peters mes ku tabata forma parti di e team multidisiplinario tambe bisa e manera aki is not done. Anto no bo por sigui asina, bo por keda kore tras di hende asina. Ke men diferente faktornan a buta ku a bisa oke nos ta kuminsá un proseso nobo, ban buska un partner nobo ku sí por garantisá e kontinuashon di refineria, ku por bin ku produkto ku no tin sanshon riba dje, ku por paga trabadó. Esei nos a kuminsá ku e proseso ei. Nos a tin motiva. Pa mi, te ainda mi ta bisa bo tambe loke ta kapasidat di kompania, no ta tin ningun ku a bini manera motiva. Motiva tabata pa mi e esun mas mihó ku ta tin tur e ingredientenan, anto no tabata un broker, e tabata un kompania ku tin su refinerianan, tin su produktonan ku por a refiná, por a hasi e turnaround di e nos refineria. Pero lamentablemente nos tur a mira kiko a pasa, nos mes hendenan di un manera of otro a a kana un kaminda no korekto di ku ku a resulta den kasonan den korte, motiva manera nan a tende ku tin un kos ku no ta bon, nan no ni warda pa gobièrnu duna RDK outorisashon pa e entrega keho, nan mes a bai pasobra ta red flag. Despues a bini kòrk, volgens mij a bini kòrk a bini ku tabata nos nos a bisa. Mesun gobierno cu ta sinta awor ki den oposicion ta bisa laga nos mes hendenan mes por. E gobierno anterior a laga nos mes hendenan haña e oportunidad hunto cu sindicatonan. Nos a duna nan espacio, gobierno a cambia, e gobierno aki a sinta y a duna Cork apenas seis siman pa por a bin con proof of funds. Keme nos mes hendenan e gobierno aki a duna Apenas seis siman despues ku nan e government agreement. Pasobra ku e government agreement ei, kòrt por bai buska e invershonistanan. Seis siman so nan haña, minister president a sali den media bisa ku ta un un kompania bashí. Anto mi pregunta ta, kiko CPR ta awor aki despues di asina tantu luna ku asina tantu kos robes? Dikon awor aki no ta sali bisa ku ta un kompania bashí? Anto un kompania ku no ta kuminí nòmber di Kòrsou. E nan no sa, mi ta kere e ta un e ta un situashon hopi delikado, un diskushon, bo sa refineria ta algu hopi emoshonal pa pa hopi di nos akinan na Kòrsou, pero mi ta kere awor aki na e momento aki nos tin ku kuminsá buska alternativa pa mantené kuponan di trabou, bin ku un industria nobo sin tin miedu i aktua. Anto mi ta kere esei nos ta ferwagt di un gobièrnu. Mi ke resumí e pregunta bayendo na inicio di di e conversacion di e parti di refineria aki den e sentido cu si si paso e tempo ta bula no wak ya nos tin februari caba di aña aki cu a caba di cuminsa par di dia pasa nos tabata na Brionplein awor aki ya carnaval ta den anto asina aki kisas e tempo pa yega na un eleccion tambe ta tambe ta yega y kisas ainda e solucion pa cu refineria no ta ey mirando tur e complejidad cu e proceso aki ta encera. Bosnan tin prepara algun plan pa cuminsa si bosnan ta yega na e e caso di ser favorece cu e e e voto popular? Pa cu refineria? Pa cu refineria? Si, nos a caba di bis'e. Esun di gas? Sowieso esun di gas, e parti di e crea energia alternativo, e parti di waterstof, cu ta un proceso cu ta crea cupo di trabou, e ta un producto cu bo ta exporta. Pa refineria mi ta kere sigur lo. Ya, ta depende kiko e situashon ta. Depende unda bo ta na e momento ei. Depende kiko e merkado ta. Pero bo na e momento aki nos tin ku hasi loke ta na nos alkanse pa mantené kupo di trabou i krea kupo di trabou. Mientras tanto bo ta analisá henter e proseso. Por ehèmpel tambe bo por bisa, pasobra señor Newton a bisa ku nan a bende ta tin bisa ki un kos ku nan a bende ku ta tin masha tempu bentá den den mondi. Heru bieu ku tabata a kosta a nan a bende pa dos miyon florin. Nos tur sa ku si un hende bin tuma refineria nos sa ku awendia refineria ta hopi mas chikitu ke men henter e kos grandi ku bo ta wak por ta Hopi dje kos ei no ta den uso. No, juist. Por ta ta un un kwart so nos ta bai usa. Mi ta bisa bisa algu. E ora si ta un kwart so nos ta bai usa, kiko nos ta bai hasi ke sobrá área ei? Ban kuminsá hasi algu ku nan, si nos sa ku nos no ta usa nan mas, ku nan no ta di e tempu aki, ban kuminsá desmantelá esakinan, bo ta bende nan, bo ta bo ta mantené hendenan na trabou, por ta no ta hopi hopi no ta nan trabou inisial, pasobra hopi nan ta hendenan di laboratorio etcetera, pero at least ku bo por garantisá nan nan entrada. Kuminsá hasi algu mientras tanto, bin ku un plan Mientras nos ta wak si nos por habri e refineria aki. Pero keda ketu, no hasi nada, keda den e situacion aki no ta un alternativa y no ta husto. Pero ta pensé mas e pregunta cu si acaso bosan lo yega pa na forma gobierno den un futuro bosan tin idea pa kuminsá. Kisas si awor aki no ta no ta tumando lugá ni un proyekto ku bosan tin algu konkreto pa bisa pasobra ideanan mi sa ku ta ei ku nos por hasi gas, por konstruí Green Town, por konstruí un puerto, mai un idea di señor Leito bia pasá den un programa di transformá e kos ei kaminda sinku barku por yega pareu, mi sa kuantu barku por yega pareu. Sí, pero henter e proseso ei ta bunita, mi mi ta mi ta mi mi sa ku e ta un. Un cos bunita si bo por realisa, Sí. pero realidad ta awor aki. Yeah. Well, manera nan ta bisa na spañol, el tiempo lo decidirá, pasobra nos tin, nos tin cosnan cu nos mester ta realista tambe, cu tin hopi cos cu no ta den nos man. Exactamente. Eh, placer. Masha danki, Herman, pa mi ta un placer un bia mas. Manera mi a bisa ta un reto grandi mi ta bai, pero un reto cu mi tin hopi gana di dje, pa mi partido, pa mi pais y asina aportá huntu na un mihó Kòrsou. Masha masha danki. Danki na bosan tambe p'e sintonia i te na nos próksimo programa.